Taru Cahya. Ida seneng mawirama, Ida seneng sloka, seneng pari, ning ranaya. Liang bagia rasa cara jani. Kuala tekaning teka, ngelah nyama atugel. Sing taén pesu maluan, setata ngantiang siapé mekeh mara. Tuun tuan mara ngentungang saput lakar tangkil kemesraan. Tuun ning ranang sebet, sebet. Bayuné bukit jani. Iya madan ilam. Ilama tu tugas di bidang kenaikan kelas. Mogok. Sangkalanan ini ilama. Jelema males, tungel, lengit, bocok nising, lebet. Sakéwala tekaning teka, ia ngelah masih, ngelah masih ngranang lega i déwék. Ia demen, demen bubuhan, bubuhan kedis, kesarwa kedis ia ngelah. Kedis, pecica ia ngelah. Kedis, kecer ia ngelah. Kedis cilalongan ia ngelah. Kedis betek ia ngelah. Kedis cerucuk ngelah, gelatek ngelah. Masih makejang ia. Tuh, ini ngranang lega. Ini mara orang ngelah kedis, nengok jelema di bocok. Bocok makelecak. Dingang munyin beliné. Setata bangun dorian, sing taén maluan. Né mabersih di pasaman. Lelah, lelah. Uli bedur neken betén, uli betén neken bedur. Pemerajan lakar nyagang. Ida Resi lakar nyuni séwan. Sing taén kopi dingang, dingang kopi gitu. Wéh, setata ngelah meli klian jeg jelék-jelék kanggo. Nyama cekikan. Mula kéto solahané dadi nyama kelian. Aku ngejak tuturan lautang, tuturan nyama braya mabalih. Duh, Ida Ratu Pranda makejang mabalih tuturan, Bén. Terus beli tuturang nyama cendikan, ané jelék-jelék duén tuturang, ané melah nak tuturang. Enak paling tangkep. Pragina sing dadi masandal. Kéweh ngenemin cara. Tiang tob-toban besu diri. Mara kena tahu kecap apa saya sanggup. Berdepan mati sih di demi. Tob-toban. Soalnya di, nak, kita Kan anak lingsir konyang. Nah, nah, jani kéné. Ditu di Lamba Liu ngelah kedis, jani suba bisa kedis kejang. Kedis apa? Orang. Orang. Apa munyiné? Yén kedis, kedis Silalongan kéné munyiné. Halo to. Nah, cenik mari lekad pun bisa nawang to. Lima ulu. Bujang, bujang lima ulu. Lialah ulu, tak itu mau nih kedis Silalongan. Bener. Yang bener kan belu. Nah, timbalen kéné I Kedis Sideling, kéné munyin Kedis Sideling. Wah, I Kedis Sideling. Yan Cilalongan lima ulu. Yan Kedis Deling, deling, deling. Deling. Sing kéto munyin Kedis Deling. Semeng Druput. Beli ningehang munyin Kedis Deling. Li duduin, li duduin, li duduin. Itu munyin. Itu munyin Kedis Deling. Hei, itu munyin. Beli. Ada madan li duduin tu. Kedasih ada tu sing kedis. Aduh, né mari pada nasi mana no kedis né. Nah, kedis, kedasih itu ke. Seka uli kelod kéné né kedis. Memunyi kedis sugemé. Nimbal urugin, urugin, urugin. Apa urugin tu? Apa urugin, urugin? Itu. Tuh, sungkem, eh. Sungkem. Nah, lain, eh. Oh, tahu. Jaga kedis darah itu, eh. Memunyi nimbal kedis darah. Angku gerut, gak. Angku gerut, gak. Angku gerut, gak. Joni di ngeranang, ngeranang liang, ya, selamat ramé, kedis. Memunyi di selamat. Kedis apa tu munyi, kéto munyiné? Nah, ya gitu ya, munyi kedis, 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 apa darahnya? Darah, sing kéto. Ku keruk, ku keruk. Nah, kéto lantang yang jani suba tengai. Suba munggah Ida Sang Hyang Baskara jani tangkilin Ida Resi apang nyabut, apang ngicén warah-warah ring sisia-sisia di dalam. Jalan, Beli. Selama baru uling tuni nyantos sapangrauh bapa dini di pasraman. Sidang dulu tiang sampun nyantos. Lama iriki ring pasraman sampun, sarwa kembali sampun, saya bayar. Resi jadi Surya Siwana. Né jani ada. Né lakar satuang tekén lama tekén baru. Rasa liang. Pikayun bapa. Né lamun cara janiné. Cén ané makaranayang buka kéto. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mawinan diusa bapané jani suba ngeseng kauh. Nu kicén kaselametan, karahayuan buin sada seger oger. Kéto masih lama tekén baru. Dini mapangayah di pasraman Taru Tanjung. Setata kicén seger oger kedék pakenyung. Kadén lama baru nawang. Swadarmané ada dini di pasraman. Bapa, sing ada lén wantah nyungsung Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sang Hyang Aji Saraswati. Mawinan yan sabilang semeng swadarman bapa, siki né madan Surya Séwana. Sing ada lén gumanti nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi, mangda kicén jagat Buana Agungé kicén karahayuan, kéto masih sarwa urip di jagaté kicén karahayuan. Ada né ngawinang rasa maweweh liang bapa né buka jani. Bapa ngelah nyan. Oka kadén lama baru suba nawang uling nu cerik ajak bapa dini, jani suba lantas bajang. 20 warsa sampun. Beneh, 20 tiban suba dini. Setata Ida Gusti Ayu ngarya rasa liang lega di manah sing taén ngaé sebet. Sakéwanten rasa-rasan jani Gusti Ayu suba lantas bajang. Satmaka gulané manis kéto. Pasinah suba kerejeng karebut antuk semut kéto. Pawanan Ida jegég. Kadi rasa jani truna-trunané makejang ngedotang. Daya truna-truna, kadi rasa lingsir-lingsir suba marabian ngedotang. Nah, lama kelawan baru. Jani suba kéné. Ajak Surya, suba lantas dadi lakar soré. Ijo yang kemarin Gusti Ayu sekejane sekadang. Om Swastiastu. Mitang lugra titiang Aji. Titiang nunas ampura. Santukan titiang kasép ngaturang sekar ring Aji. Ayo, mai, mai, Pak. Pak, Pak. Tekén Aji. Mai, malu. Inggih, Aji. Tuh tumbén kadi kelijane mara ada. Cening ayu dini di pasraman. Dija duén cening melali nyén ajak cening. Sing ké ngelah pangrasa. Matulihan tekén bapa. Nyén kasujatian bapané jani. Yakti, yakti Gusti Ayu. Wénten nak bagus nyarengin, wénten jrangkung kalih nyarengin sira, sira puniki Gusti Ayu. Dija Yayu nongos né kadén di pasraman. Nawang kasujatian pasramané. Dini suba genah iraga nyungsung Sang Hyang Aji Saraswati. Pang sida nyan Cening Ayu nawang né madan beneh kalawan madan beli. Bapa sing ya bapa nyalang Cening Ayu jani suba baja ngalih timpal, ngalih sawitra. Sakéwanten pang bisa ngabetang, kénkén dadi nak bajang luih. Pang bisa nyan Cening Ayu bisa matata titi krama, né jani tegarang, tegarang jani. Nyén to, nyén né. Nunas ampura titiang Aji. Sampunang Aji alit arsa dumun ring déwék titiang. Punika taler ring anaké lanang puniki. Titiang nénten purun tempal ring pawecanan Aji. Sakéwanten anaké lanang puniki wantah Ida Dwagung. Nén, nén, nén. Ida Dwagung. Patut, Aji. Wéh. Mara mantas mapanganggo nganggon songkét. Mabunga mas. Suba ngangken madan Ida Dwagung. Ampura, Aji. Ratu Dwagung. Puniki ajin titiang, Ida Resi Darma Kerti, rarisang matur ring Ida Aji. Inggih, pidaging mamitang lugra titiang Ida Anak Mesir. Pinih riin titiang matur sisip, riantukan sakadi ngaturang sepung titiang ring ajeng Ida Anak Lingsir sareng Ida. Malih pisan matur sisip titiang Ida Anak Lingsir. Patut sakadi atur I Ayu iwau. Titiang puniki wantah mapesengan Raden Arda Kencana. Titiang okan Sang Prabu saking Kertanegara. Sapuniki nggih. Sisip, sisip, titiang Dwagung, sisip, titiang. Purun minakadi titiang para sangga. Terus pangarauh Dwagung Putra iriki ring pasraman titiang. Boya ja titiang purun. Titiang sayang titiang madué anak alit, mangda nénten ipun pelih maprilaksana. Inggih, Dwagung, yén dados titiang uning, napi tetujon mula Dwagung Putra rauh iriki ring pasraman titiang, Dwagung Putra? Inggih, Ida Hyang Resi. Wénten titiang iriki ring ajeng Ida Hyang Resi. Kasujatianipun, kacunduk titiang raris sareng Ayu okan Ida Hyang Resi. Sakadi lega pisan manah titiang, minab sampun titah Ida Hyang Parama Kawi. Kasujatianipun titiang pacang nglungsur ajak-ajak rauh titiang mriki. Kacunduk raris titiang Ida Hyang Resi, mangda ledang Ida Hyang Resi nganggén titiang sisia mriki, pacang asewaka titiang ring Ida Hyang Resi. Asapunika. Dwagung Putra. Suba ngrauh Dwagung Putra. Titiang manah titiang sampun dahat angayu bagia. Napi malih sané mangkin Dwagung Putra? Jagi nunas ajah-ajah. Sikian titiang puniki. Nyadia titiang mapanginten. Sesidan-sidan titiang mapanginten. Dumadak sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Napi sané atiang wau? Sida mong kanggo rangkayuang. Punika taler. Kawéntenan titiang iriki ring pasraman. Nénten sida pantes kawéntenan ring puri. Sampunang punika. Inggih Dwagung Putra, puniki sampun pianak titiang Dwagung. Mapesengan I Gusti Ayu Ratna Sutari. Yén rereh manut jujukipun tegeh lanyar. Sakéwantenipun kantun alit Dwagung Putra. Déning wénten aturipun cawak ten manut kados mriki sor ampurayang. Paman. Lama baru. Aku ada di keluarga nganggur jani. Ada wédang, toya, sanganan. Kuwi tampé mantep. Dia tampé ini anu tampé bapa lah anu tampé. Ini, ini, ini. Jalan, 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 jalan. Ya, gitu, Mas. Nah, ini pangiring-pangiring Ida Agung. Ini lantas sareng-sareng ajah-ajah. Nah, dané apa ya ada di pasraman itu gelahang bareng ah. Inggih, inggih, Purwa Resi. Nyadia titiang kawit jagi ngiring Agustin titiang jagi ajah-ajah iriki. Sakéwanten nunas pangampura titiang nampek sareng sami wénten sampurayang. Nah, wénten kukuran atur sami. Itu masih Geluh jegég. Sekenang pesan dini lah. Ngawih lho. Atau balik ini. Nah, sing kéto. Jani dabdabang ini lantas dengan nongos. Anak, pamit anu. Makuna-kunaan kalimatan titiangé. Lamun kéné suba. Leg jurang tuun pangkung. Jalan. Doh sampun pamarginé. Oh. Sing tepukenan jalan. Lidangin segara, lidangin kudang danu kadén. Durung taler panggih anak istri. Niki Dwagung. Né suba coh jalan. Pulas ngebongol dengan juwete. Oh, ya, kenapa? Ampun lelah. Bakal sampun telas. Jarané sampun nénten prasidaya jagi malih mamargi. Sampun pérot. Sampun apian niki. Titiang lelah menerang padang, padang gajah telas. Hah? Dan dia jagi rada tedar. Jadi, Pak. Lanturang di jalan. Pang sing lek tekenan biang. Sing apa-apa, sing dapat anak lo. Lek, main. Lek, lek. Duh. Déwagung, Déwagung Lingsir. Sakadi matiosan pisan tata wedanan Palungguh Ratu. Sakadi sekar pucuk ocem, ocem raris Palungguh Ratu. Minab wénten sané banget pikayunin Palungguh Ratu. Tiwakang, tiwakang pangandika ring sikian titiang. Dados panyokor Palungguh Ratu rarisang Déwagung. Telah dadi prasi semut. Apa ngawinang? Jeneng bagus semua. Ngalih ajah-ajah. Bonceng adu melawan. Pesan Paman Agung. Gelar semarang saya pesan kenang berjalan jeneng bagus. Kénkén jani to Paman. Suba neked dija ya to Paman. Tumaranang gelah sebet pesan. Nang ya Paman. Tureksain kija ya jeneng bagus Paman. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu Déwagung Lingsir. Kamanah antuk titiang. Mungguing kawéntenan Ida pianak sakadi Ida Déwagung Putra. Ngiring gelisan, gelisan, Déwagung. Ida wiakti Delem. Gelisan. Mamitang lugra titiang Ratu. Prasangga yukti titiang kadi mangkin. Napi mawanan? Riantuk sampun lami putrin Palungguh Cokor I Déwa nyantos sampun ngrauh putran Palungguh Ratu. Terus, terus matur. Mamitang lugra. Aji Agung punika taler Ibu Agung. Patut sakadi atur ipun Paman Agung. Sampun kudang warsa titiang iriki mapangayah. Ngiring Ida Aji sareng Ibu. Kantos mangkin durung titiang naen manggihin I Beli Agung. Ring dija sujatin I Beli Agung punika? Titiang sakadi keni PHP. Mawanan. Nang pirengang malu biang. Sing ya cening dogén ini sebet. Biang masih kliwat sebet. Kayang jani, cening bagus masih kondén rauh ka purian. Yén kija kadén ngalih paajah-ajah, né jani pangidih biang kenang cening. Nang jani, astitiang cening bagus, purian. Nyantosang dini cening. Dumugi cening bagus mawali nemu karahayuan. Kéto nyén pangidih. Mangkin, mangkin dumun Ratu Déwagung. Wantah sapuniki nyet manah titiang. Yén wénten raris pikobet kawéntenan.